Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọdẹ o, ude. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini go. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be siya gini go. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini go. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be siya gini go. Ọmọ be ne ẹhunde vbe vbo. Ọmọ be sera gini go. Ọmọ be ne ẹhunde vbe vbo. Ọmọ be sera gini go. A gha fian ọghẹdẹ rọ yi mudia. Ọmọ be ma baba. A gha fian ọghẹdẹ rọ yi mudia. Ọmọ be ma baba o. A gha du iyan viọ vbe erhu. Ọmọ be ma baba. A gha du iyan viọ vbe erhu o. Ọmọ be ma baba o. A gha fan erhuan vbe ẹrrẹ vbe ugbo o. Ọmọ be ma baba. A gha fan erhuan vbe ẹrrẹ vbe ugbo o. Ọmọ be ma baba o. Ẹvbo dan vbe vbo. Ẹvbo dan nẹ esa. Ẹvbo dan vbe vbo. Ẹvbo dan nẹ esa. Ikian ne ẹmwẹ. Hallelujah, mi ladi. Ikian ne ẹmwẹ vbe vbo. Hallelujah, mi ladi. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini go. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be siya gini go. Ọmọ be ne ẹhunde vbe vbo. Ọmọ be sera gini go. Ọmọ be ne ẹhunde vbe vbo. Ọmọ be siya gini go. A A gha fian ọghẹdẹ rrọọ yi mudia. A ma be ma baba. A gha fian ọghẹdẹ rrọọ yi mudia o. A ma be ma baba o. A gha do iyan viọ vbe erhu. A ma be ma baba. A gha do iyan viọ vbe erhu o. A ma be ma baba o. A gha fa urhu avbe ẹrrẹ vbe ugbo. A ma be ma baba. A gha fa urhu avbe ẹrrẹ vbe ugbo. A ma be ma baba o. Ẹvbo dan vbe vbo. Ẹvbo dan nẹ esa. Ẹvbo dan vbe vbo. Ẹvbo dan nẹ esa o. Ikian ne ẹmwẹ vbe vbo. Hallelujah, ivbi lati. Ikian ne ẹmwẹ vbe vbo. Hallelujah, ivbi lati o. Wa ghọ ọmọ be. A ma be sera diniko. Wa ghọ ọmọ be. A ma be sera diniko. Ẹvbo gbalẹ, mẹ ni uti ma. Ọ la nẹ, u na na kere. Ẹmwata ni hin, mẹ ọ gie na tie uwa. Irọ wa wiẹ na, I ghi ghe ghẹ, I ma sa bẹmwẹ. Ọ wẹ irẹn do tie ọmọ bẹ ẹzọ. Ghe ọ ya gbe irẹn ọghẹdẹ vbe ogo. Ọ ma ghi he vbe ẹkpẹ kherhe. I vbe ghe ọvbokhan Agbogun. Tie ọmọ bẹ ẹzọ. Sokpan ẹmwẹ ne ọvbokhan Agbogun ghi tama mẹ, ehọ mwẹ ọkpa ehọ ni ẹ gi mẹ ta. Ọ gha ye unu ẹn tọ ni. Ẹ i tie uwa ba ẹvbo na do guan ye nene ẹmwẹ. I ma sa bẹmwẹ. Vbọ sunu na? Wa gha tọ kpẹre. Eni mwẹ ma sa bẹmwẹ. I wọ mẹ mwẹ, ọgọ mẹ ko. Uwu igbeje. I ghi gheghe amẹ arrọọ, I na wẹ ne I giẹgiẹ ya kọlọ emwi eso ugbo. Mẹ i rẹn wẹ emwi degbe otọ vbe obọ nọkpa, I na wẹ ne I ya ghee. Mẹ ghi sẹ evba, ghe ghẹ ọmọ be, ọ wa kala vbe ọghẹdẹ mwẹ ya, ọ wa giagia, ọ wa giagia ya otọ. A nian, ọghẹdẹ ni, I ho igho lele nẹ. Vbene ọ ma na rhie igho mwẹ mẹ, emwi iran sunu vbọ. Wẹ danmwehọ, u ho igho yọ nẹ, u ho igho yọ nẹ. Vbe ẹbọ ni ghi de mu emwa na, ọ wẹ wa si vbe ọghẹdẹ. Ọmọ be, u ma dẹghe fa la wẹ egbe. U ma dẹghe fa la wẹ egbe nian. Mẹ ma tama uwẹ sẹ rẹ wẹ, efa la wẹ egbe. Igho kherhe kherhe ne u ya do hẹ vbe uwu gha, vbe owa mwẹ. Mẹ na wẹ, ọ fẹ gha la ọdọ kpa. Mẹ ma tama uwẹ sẹrriọ ra? Ọghẹdẹ u do gbe. Wẹ ko wẹ nọ. Ọmọ kan na kẹ Isabẹ, ne ya ya se na, ne ya. Ugbera ya fẹ ne ọ rre ẹvbo na, ọ kan ni ya. Ọghẹdẹ kherhe ne ọ kan ni vbe gbọ nian. Ẹ, ọmọ be, ne la ya kiakia, ya do gbele. Baba dọe. Ni gu wẹ, ni gu wẹ gu. Ni gu wẹ gu akpia na. Ẹ, u gha fi obọ jọ aro a? Erha nọ. Awo erha nọ. Ọba pa si mẹ zie yua wa. I gha ghi si obẹ ba yua o. Awe. U miẹn mẹ ve. Awe, awe. Igho ma nẹ ve. Wẹ. Oke ma vbe wẹ na vbe gbe. Ugbogho khian khian. Wẹ. Sorry. Wẹ ma dẹghe mi. Wẹ ma dẹghe mi. I tama sẹrriọ. Mẹ tama uwẹ sẹrriọ wẹ, ọmọ na ghe ọmọ be. Ẹ mọ biẹ. Wẹ biẹ ọe na. Awa. Wẹ erha ẹ ma biẹ ne ọmwa vbe. Awa. Owẹ wa tọgbẹ. Ọmọ na. Ẹ i wa ta, I na wa tie ẹre tama. I na wẹ, Amọbe, ẹ i mu biẹ wẹ. Wẹ ni ta na. Mẹ tama uwẹ sẹ nẹ wẹ, usun emwa ni do winna ukpo na, usun ebo ni do winna ukpo na, ọ muẹn nẹ. U ma kpa ma eva, wẹ erha. Wẹ ma miẹn etẹn ne ọ rrọọ uhunmwu, etẹn ne ọ rrọọ uhunmwu ọ rrọọ vbe ra. Wẹ ma miẹn. I tama sẹ nẹ wẹ, u gha gualọ ọmwa ne ọ yan ọmọ na. Wa gia miẹn otọ ẹre, wa gia miẹn otọ ẹre, ọkhọ rọ. Ẹ ya ọmọ na si eya. Ọjọ wẹ wa tọ kẹ. I ma nọ ọkpa ni ya do ọghẹdẹ gbe. Ohanmwẹ gha gbe mwẹ, ẹre I na ya yan vbọ. Mẹ ma lera. Ẹ, ọ wẹ te ya yan vbọ. Nọ vbe ka ko nọ ka vbọ. Ọ wẹ ẹsẹ rọ. Ọ wẹ te yan vbọ. Ra, irẹn gbẹ. Ọmọ na, I ko vbe wo egbe. U da vbe ohanmwẹ gha kpọ ma. Baba, wẹ zẹdẹ ikhuo. Ne I na do ọghẹdẹ gbe. Ọghe Amẹgbe biẹ okhuo ni ya gbe vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ wẹ ne ya gbe a? Ọmọ vbe erha nọ. Ẹhẹn. Eovẹ. Eovẹ. No, na vẹ. Wẹ na gha ma agbọn, ọ ma khẹke wẹ guan wẹ, a gua guẹ vbe egbe emwi na ya sunu. Ọkhọrọkhọ. Ọ wẹ wẹ ma dọghe emwi. Ọ wu wọ giẹn. Imẹ hin tama uwẹ na. Erha vbe iye uwẹ. Ọ do ọghẹdẹ gbe. Ghẹ imẹ. Ghẹ, ma mẹ ne ọ kan wẹ vbe ọmọ. Wẹ, mẹ a ya wẹ si huan. Okpia na. Du na wa ya mwẹ si huan. Ẹ ya mwẹ suẹ akpakpa zigha la. I wẹ nu ẹ ya mwẹ suẹ akpakpa zigha la. I tama wẹ na. Sokpan, ọ gha kpakpa zigha la, ima vbe wẹ a viọ owẹ yi tala wẹ ọkpa. Hai, mẹ vbe ye uwẹ suẹ akpakpa zigha la. Mẹ ye uwẹ suẹ akpakpa zigha la vbe wẹ a tie ẹre hẹ. I ya wẹ suọ ni, mẹ a gha ye uwẹ si huan. Ọkpa kuegbe to misa misa to, ẹ miẹn ye uwẹ so. Ọni mẹ. A vbe gbe. Mẹ tama wẹ sẹ. Ọmọ na, ẹ mọ biẹ na. Mẹ ya ye wẹ ru, ẹ mọ, ẹ bọ ni ọ fi kpọlọ ẹvbo na. Emwi na rre ba wa gia miẹn otọ ẹre. Ne ọ vbe ya dekan ọvbokhan gbogun, vbe ọ vbe ya de hẹ? Ẹ, wa gie wa tọ ọnọna nia, ọnọna. Ọ ra emwa, ọ ra emwa, ọ ra emwa. Ẹ na ke do. Gie ẹvbo ya rre. Owe wa tọ kpe. I ghi rre ugbo, ọdafẹn mwẹ na wẹ irẹn dee, I ghi hin iran wẹ iyan vbe ru. Mẹ ma emwi ne ọ sunu, mẹ i wa ghe ọmwa wa mudia yọ vbe iyeke. I ghe emwi ne ọ sunu, ọ da mwẹ yi. Kevbe anikpa, ọ wa khuo fiọ. Kevbe akpa, ọ si. Ọ na khuo fiọ, ọ i khuo na uzi. Ọ mẹ wẹ yi. Ẹ gilẹ nọ. Kẹkẹ ru. Ẹ rẹ ọ biẹ muẹn. Ọ bi lẹ agbele. Ọ fo. Ọmọ, kẹ vbe ya. Owe, wa tọ kpẹre. Ọ ma suẹn niẹn. Vbene ọ ya ta ẹmwẹ na ghẹ, ọ gha kpokun. Ta fo ghẹ, dọmwa ne ọ wẹ zi yu ẹgbe. Ọmọ be nọ. Ọmọ be. Ọmọ ufo. Ọmọ be. Ẹ̀yin mọ̀ pé ẹ mọ̀ náà o. Ẹ̀yin mọ̀ pé ẹ mọ̀ náà o. Ọjọ́ wèé kà. Okhuo na nia, mẹ yi ye. Rhunmwuda, orhiọn mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ ni wẹ, ẹ na ya suẹn. Ẹ wẹ, ẹ na. Uvun ugbo ni mẹ wa ye. I kevbe ni wuri wa. Ah, ẹ mẹ. Ẹ o. Ọbọbe, okha vbe rre, wẹ i ghẹ nian. Okhuẹrhẹ, ọ ya rhie ebe hiẹn vbe rre. Okhuẹrhẹ, a wa tọ kedẹgbẹ ẹru. Ẹ te a gualọ ke ne khian hiọ yi. Ẹ wẹ ne a hiọ ye evba. Ọbọbe. Tu ye gun ẹni zẹdẹ gbe wẹ gbe. Wa gha wẹ ẹmwẹ. A gha na wa fieghe, fieghe, fieghe. A wa ya wẹ ẹmwẹ, ọ bọlẹ ẹvbo. Egilẹ nọ, ọ na koko wẹ. Ẹ a da owu wa tọ kpẹ. Mẹ wẹ, mẹ na te bi do tọ re, na mu erha, mu iye, mu aburo. Wala. Alo. Ẹvbo. Ọzọgba khian gha nọ nọmọ na. Ebuda, ọ gbeku ye ẹvbo, ọ gha zọ ọzọgba. Ọjọ gbe. A wẹ ne u na re nọ wan. I gha ta wẹ, I wẹ te u zuọ. Wa dẹgbe ya mu igho ye ovbi ua ne ọ da rrie orhiọn. Wọn. Wa gbọnre, u gha gbọnre evba rọ rhie nọ. A wo. Wa lahọ o. Wa gie. Tota ne u gie ekhue gha mu ẹn. Iye wẹ. Gie ekhue gha mu ẹn. Ọdẹ wẹ. Ọ ghi mẹ vbọ, iran wẹ ke erha, ke iye, ke nene ọmọ be, ne uwa mu iran buru. Erha wa, vbene a ghi na miẹn azẹzẹ ọvbokhan na wẹ hin emwa na rre. Erha kevbe iye, iran ma na ghi do zọzọ gba nẹ vbe ẹvbo ima na ne ọ ya sẹ otọ egbe ku ye ẹvbo. Erha wa nọ. A ghi khama okpia khama okhuo, ne a ghẹ ghi la owa ne ẹ vbe la mwa, iran ghi vbe la mwa owa. Erha wa nọ sẹ. Owa kuẹ, o wo ta, o wo ta wo. Oghe, ẹ wọ wa ta. Ọ na ghẹ rhie ọkpa te a yi. Mẹ a tama wẹ wẹ, àbúrò wa mu ni, I mwẹ obọ vbọ. Rhunmwuda wẹ, ẹ mọ gie. Wa nọ wa ma buan. Wẹ tobọ uwẹ na. Erha, o ye emwi gha rrọọ ẹvbo na. Wẹ tobọ uwẹ wẹ. De a na miẹn wẹ, iyi na yi vbe ẹvbo na wẹ, ọmọ gha, erha gha bu, ovbi ọmwa rhie ọdiọn wẹ vbe ẹvbo na. Dọdiọn wẹ a sukọ. Ọ wẹ ghẹ ọdiọn wẹ yeye. Ẹ tota ne u gie ekhue gha mu ẹn. Ni mẹ tota. Ẹwaẹn na gha lo, ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha to mwẹ. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha to mwa o. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha to mwẹ. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba o. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha to mwẹ. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo gha vbe ovba o. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri wa ta nọ gba khian o. Ẹwaẹn na gha lo. Eva girigiri u te mwẹ ta nọ gba khian. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo na na gbe ofan gbaghe o. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹwaẹn na gha lo. Ẹvbo, wa gha dee o, a wẹ kharaka uhunmwu vbe edian, wa gha dee, wa gha dee. Ẹdo, Ẹdo ne wa yi rre, Ẹdo ne wa igodo miẹn igodo, Ẹdo na gha na zẹ ukọ, a i miẹn ne ọmwa gie ẹre rre yo. Wa ghẹ gie ima ghi ya akọn ghi ya rrie egbe ima, wa gie ima viọ ibiọkpa ye urho ma. Ekhọe gha kugbe, te ukhuerre mu yẹ. Adeghẹ ekhọe ma na kugbe, ma mu ebo ga. Ọmọ ne ọ ba ẹre dia owa nẹ do, uku akpọlọkpọlọ, ọ ba ilobọ wẹ wi, esọn nẹrriẹ, avbe akamako di, Usama ni iyọn, ọmọ ne ọ ba gha tọ kpẹre. Isẹ. Azẹn, Oso, Oji, ka kevbe ọmọ babe, eni na ya fẹ, ọre emwi rre ọba ẹvbo. Erha mwẹ ọghe ozigbo, a ghi gbe owẹ ye okpan, ne a emwi ne okpan khare. Ekhara. Ee. Mẹ tota uka vbe edian, ma ma wẹ, ilele Ẹdo ọghe emwi ne ọ ma khẹke, ẹ ho ne u do tama. Egbe te wọ mẹ. A mẹ uka vbe ka ọ la egbe vbe edian. Ọ ma mẹ na ghẹ, ọre ne ọ ma, ẹ, ọ rre ba, ẹ tọka. Ne I ya zẹgiẹ nọ wẹ, Ekhara. De emwi ne ọ mobọ de kan ne ọ si ẹe nẹ, emwi ibiẹmọ na gba ọghe mu ẹse, ne iran na gba okotọ vbe ekenegbe mọ. Erha mwẹ ghe ozigbo, ekpọta vbe nian na, ẹ i mẹ wa kakabọ gualọ. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ nọ ọta, khẹke ọmwa ne ọ nọ odẹ, ẹ i rherhe wi. Wa tọ ọtẹn mwẹ ghe ozigbo. Enọkaro wa na gha rẹn, a wa gele wa miẹn iye ọmọ eso, ọ ghi wa biẹ ọmọ, uwẹ i ya sẹ egbe ọmọ okpia, ẹ i mobọ kha vbọ o. A i do miẹn wẹẹ, ẹghẹ sẹ ẹre ne ọmọ ni a ya tie okhuo, emwi ne ọ khẹke gele nọ, ne I ye tama rẹn wẹẹ, emwi ne ọ rre na, ẹ ma yeye. Erha ọmọ, kẹkẹ vbe iye ọmọ, wa kakabọ danmwehọ ne uwa gba okotọ, ẹ ne uwẹ wa mu ẹki, ne uwa mu ke odaro, ọmọ i do khuọnmwi, ọ ghi do wu, iwinna ẹki, ẹ ru yeye, vbenian na kpa nian, wa ni ikhuo, ẹ i mẹ ghi gu guan na, ke baba na, ne uwa gba oghe ọmọ, ighigho, ẹ i re emwi hia, rhunmwuda, a miẹn ẹghẹ ne a ya gbe ibata, ne a ya miẹn owẹ gba yi, ẹ i na do le emwa na do ya rhie ibude, ne avbe ikhuo rre ne a ghi miẹn na. Ekhara. Ee, baba. Ẹmwẹ ma vbe unu ẹ. I wa rre emwa na. Ọ rhie ma kha wẹ, do gọ ba tọlọ ẹvbo na yi. Ẹsẹse. Eni ho ni ghi nọ wẹ na nian. Okhuo na mwẹ igho sa owa ẹre. Ide vbe ọ mobọ ye, vbe eva nian ye. Eu! Ọsumẹsuẹ i wan, u gha tọ. Ọta ne u nọ rẹn, ọta ẹmwata gele nọ. Ẹmwata gele nọ wẹẹ, okhuo na mwẹ igho sa owa ẹre, vbe ẹkpo nẹ ẹdẹdẹ, ke igho koko otọ ne ọ rrọọ egbe ya sẹ egbe iyọn rẹn, ọdọ ni ne ọ rhie ẹre ye owa, ọ yan ẹfe ni ya fẹẹrẹ. Ọnrẹn ne a ghi miẹn na, iran gha ku emwi ẹgho sẹ adafẹn iran ne ọ rhie iran ye owa. Iran ghi ke ipalọ kpa, a ghi ya mu emwi ne a tie ẹre olokun, a ghi ya mu ye ipalọ, ne orhunmwuyẹn ne ọ rre emẹke na rẹn wẹẹ okhuo ni, ọ kha emwi sẹ vbe owa ni. Uyi ne ọ khẹke, ẹ ghi rhie ne ọdọ ni. Egbe emwi vbenian na, orhiọn ikhuo ne a ghi miẹn na, ne uwa lahọ, ne uwa kie rre vbọ, ya sẹ egbe ọmọ ne ọ ma sunu ukpo nọ khin, ọ gha mwẹ igho, emwi ne ọ gele khẹke gele vbene ọ khama wẹ baba, igho na, vbe a ya ru, ne erha gbe vbe tama ẹn wẹ ovbi mwẹ, ghe emwi ne ọ khẹke ne uwa ya igho na ru, ne erha gbe zẹ iyo ni. A i wa mwẹ ọ wa ghe, iye i wa sa ladian, ọ wẹ wẹ ọkpa biẹ ọmọ na, wẹ ọkpa biẹ ọmọ na, la la rre vbene u gi ima la owa, la la rre vbene u gi ima la owa, ọ ma rẹn igho ya wọ ghe ne egbe ẹvbo re. Egbe emwi vberriọ, ọ sọkọ vbe ẹkpo okpia. Erriọ ni sẹ. Ekhara ne ọ gbẹ. Wẹ kue na ta na? Ẹhẹn. Ẹo, ọta ne imẹ ru ne imẹ mobọ nọ wẹ ẹre, ẹre na khin. Ẹhẹn, de emwi ne ọ mobọ siẹ ne okpia na ka ghọghọ okhuo? Vbe ọ mobọ siẹ Kakabọ rhie ehọ mẹ ne u gu mwẹ ta ye ẹre. Ẹhẹn. Emwi ne ọ mobọ si ẹre na miẹn wẹẹ, okpia ka wu khọkhuo. Ọ wa sunu vbe Ẹdo na tẹlẹtẹlẹ wa dee. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma de vbene ọ sọkọ vbe orhiọn mẹ, deghẹ erriọ ọ ye vbe orhiọn ọmwa vbe. Ẹ i na wẹ ne I do kakabọ ye ẹmwẹ na do ya fo ma ivbi Ẹdo. Ikhuo eso wa rrọọ, iran vbe okpia, iran gba sẹ usẹ koko emọ, a i do miẹn wẹẹ, emọ ni ghi do a rre ogbodo ibo odọ nii. Ẹ i kha na, emọ ni ghi do a silo emwi rre okotọ vbe ughughan, vbene ne okpia ni iran gba sẹ usẹ koko emọ nii, vbene ọ na vbe fiakpa egbe ọmọ ne iran gie gha rrie ẹvbo ebo ghe viọ emwi rre. Wa wa ru emwi ne ọ i wa kpan odisẹ, u ghi do miẹn wẹẹ unu i la vbe odẹ, ẹ ne okpia khian na do họn wẹẹ, uwẹ a ru ye okpia wẹ tie gbe uwẹ na. Owẹ bọlọ owa ne ọ bun le ya fẹ, ọvbokhan gbe gue ya, a i zẹkpẹ, deghẹ ne okhuo ghi miẹn wẹẹ, enu okpia ni, ẹtin ẹn sẹ ọghe irẹn, ọ ghi rhie emwi eso ba emwi eso, wa wa rẹn, ọ wẹ miẹn mwẹ ko gbe, erriọ ni sẹ evba ni ghe erha mwẹ ọghe ozigbo. Ko ya wa rhie mwẹ. Ekhara. I kakabọ wa tian wẹ. Iru ẹmwa na. Ẹmwẹ wa ma wo nuẹn. Ne I ho ni nọ ruẹ na. Uguan ka vbe miẹn mwẹ ko ban. De emwi ne ọ mobọ si miẹn mwẹ ko, de emwi ne ọ si miẹn mwẹ ko ni. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Wa miẹn wẹẹ, emwi ne ọ si miẹn mwẹ ko ni. Odẹ evba ne ọ ma khẹke ne okhuo lele ne ọdọ. Adeghẹ na i miẹn wẹẹ, onokhuo, ọ gele ya ru emwi ne ọ ma khẹke nẹ, ọ do le etọn ne ọdọ. A gha mu ye owa ọsikito. Edọtọ ghi wẹẹ, ọ wẹ irẹn ma bẹghe miẹn vbe egbe ẹre. A i mu aro ọghe ọbẹdo, ọbẹdo wẹ irẹn ma bẹghe miẹn vbe egbe ẹre. Wa gba okotọ kakabọ, wa do miẹn wẹẹ, ẹ i ye mwẹ wẹẹ, u do miẹn wẹẹ, obọ okhuo ne ọ rre owa, ẹ ọ ke dee. Obọ okhuo ne ọ rre owa, I wẹ ọ winna iwinna nii, u rẹn wẹẹ, aghua ọ gbe egbe okpia vberriọ nii. Ẹ i miẹn owa ne ọ da. Ẹ i miẹn owa. Ẹ i miẹn owa ne ọ gbe ota nii. Ekhara, ọ ma, u vbe hia, u wa hia kakabọ. Ne I vbe nọ ta vbe, ẹ gbe o, vbene ọ ye, nọ. Ọ wẹ I miẹn rrọọ, ẹ i miẹn eso nọ ne ọ rua o. I wẹ I miẹn eso nọ ne ọ gele wa rua nẹ bẹghe. Ẹ i miẹn egbe eso nọ ne ọ rua nẹ bẹghe. A gha do miẹn egbe ivbi, egbe ivbi ni gele sunu. Deghẹ okhuo ni na wọn ọmọ okpia, ọ gha rẹn emwi ne ọ fian, ọ te gele khẹke wẹẹ, de emwi ni mu ọmọ ni, ne ọ zẹ iduna, ne a nẹ ne okhuo ta wẹẹ, kha emwi ne u ru. Ọ gha rẹn emwi ne bẹghe, wa wan. A wa la e. Ọni ọkpa. Ọkpa. Ẹ, ye sẹ gele lọ ne bẹghe. Ẹ jẹ vbe. Ẹ, iran gele wẹ, ma sọ, a gha wu ni a ghẹ, sẹ bẹghe vbe. Rua o. Vbene a na miẹn wẹ Osanobua ke uwẹ rre na, ne u gu ma dọlọ ẹvbo na yi. Itọlẹ wẹ ọsi ọba. Ekhara o. Okpia nẹ, ne ọ gu okhuo tile, de emwi ne ọ kiekie ẹre. U miẹn ẹmwẹ ne u mu so, u gu miẹn ẹmwẹ ne u mu so na. Ọta ni, ọ ga ẹre nọ. Wa miẹn ikpia eso, iran wẹ erha iran gha gbe, erha iran gha mu, vbe ọvbokhan iran gha gu iran gua vbe odẹ ne ọ ma khẹke. Ẹ i la owa ọkpa yeye, ẹ i la umudia ọkpa, ẹmwẹ ni, ọ la yẹn ẹko rre nẹ. Ma miẹn ighẹ okhuo na gu okpia tile, emwi ne ọ gele khẹke gele nọ wẹẹ, ne okpia ni, ne ọ ya mu ikpalaka, deghẹ obọ ẹre ma tan sẹ, ne ọ ya gualọ otọ ne egbe ẹre, ọ wa wẹ piripiripiri, ọ gia ẹre wa. Ọnii nọ wẹẹ, okpia ne ọ kpe okhuo tile, ọnii ẹrinmwi ẹre ọ wa ghe. Ẹrinmwi, ẹrinmwi ọ wa ghe, ẹrinmwi. Iyayi wa họn ẹmwẹ ne a ta na. Ọta, ọnii nọ wẹẹ, a gu okhuo tile. A gu okhuo tile. Okhuo a ru iran mwẹ ti gbe. Ẹsẹse. Ọ gha sọn ohu iran mwẹ ti sẹ. Iran mwẹ ti sẹ. Ọ gha van ohu iran mwẹ ti sẹ. Egbe iran ya fẹ. Ẹtiẹntiẹn rrọọ. Ẹtiẹntiẹn rrọọ. Wẹ sẹ. Ne I khian vbe nọ wẹ na. I danmwehọ. Emwi ne Ẹhẹn, ekhara. Ee. Ẹmwẹ owa na guọghọ khian na. Wa wa so ẹre nian. Wa sẹ evba guọghọ owa na, wa sẹ evba guọghọ owa na. Egbe vberriọ ni mẹ ma rẹn emwi ne ọ siẹ. Ọtẹn mwẹ gu wẹ sẹ, Osa deba ruẹ, ọ ta ne u nọ mwẹ re. A gha re, a gha re, a gua, a i gha gua. Owa na guọghọ, ẹ i re emwi ne ọ gba vbe ẹvbo. Wa do ghe emwi ne ọdafẹn sẹ owẹ ovbi ogue. Ovbi ogue ne ọ ye egbe ọvbokhan, koko efafa ra, a ghi do miẹn wẹẹ, ọ do ye igho ni do ya rhie otọ. Deghẹ ọ ma ghi rherhe ghi miẹn igho ghi ya gbe ẹre ye otọ, ọ gha khuẹn wẹẹ otọ ni ra te so ẹdẹ ni gie ogbẹ. Adafẹn ghi ya la otọ, ọ ghi ya la otọ. Ọ ya la bọtọ. Ọ ya la gha bọtọ, wan na tọ. Ọ ghi ya bọ owa ye otọ nii, rhunmwuda wẹẹ, erha ima vbe ọmọ ne ọ ba ẹre dia owa, ọ ta nẹ wẹẹ, a guọghọ owa vbe ẹvbo irẹn. Evba ọmwa na vbe miẹn, deghẹ egbe okpia vbenian na, ọ ghi mu egbe iko na rrie ikoto ọghe Ẹdo. Ẹguamwẹ sẹ. Ẹ nọ. Emwi ne ọ gele kẹkẹ nọ wẹẹ, deghẹ erha ima na do guan egbe ẹmwẹ avbe ne ọ je vbenian na. Vbene erha ima ya guan ye ẹmwẹ na, ọ khẹke wẹẹ, avbe ukọ ne ọ rre unu ne iran ta vbene ọ ba wẹ, ne iran ta vbene ọ ba gie ẹre yi. Ẹ i na fian mwẹ werriẹ vbe odẹ, ẹ i na fian mwẹ werriẹ vbe odẹ, rhunmwuda wẹẹ ne ọ gbe ikun ne ọ jọ ba, ẹ i miẹn ukpọn ya ya gua. Ọnii ẹdẹ oghe yeye. Wa do ju ẹmwata ne uwa do ya khian oghe, ra na do ye oghe, a ghi do ya khian ẹmwata. Rhunmwuda wẹẹ, a guọghọ owa vbe ẹvbo, okiekie ọmwa ovbukhọ, wa i yerre ghẹ ma o. Okiekie ọmwa ovbukhọ, wa i yerre ghẹ ma o. Iran hu ghe na mwẹ. Ee, ne wa. Ọ gie ẹghẹ tu gele mu avbe ra. Ọ wa wan naira kakabọ. Ẹko ya wa sẹ vbe ọyẹnmwẹ. I khian vbe nọ vbọ na. Ọnọna na, ọ kakabọ wa da mwẹ vbe orhiọn. Emwi ne ọ si ẹre, ne a na miẹn wẹẹ, a i ghi rhie ubi fua, a i ghi gbe ẹwẹ wẹ, a i ghi gu ẹwẹ yeye, wẹ ọ mobọ si ọna rre. Ọna ọkpa ne u ta na, I ra ya mu osiba nẹ, erha ima ghe rre dia owa, ọ ba nẹ do. Deghẹ ghi ghi rẹn, a ghi te emwi na tie igbẹvbẹ do. Wa gie ima na lele emwa na rhie ekpọnmwẹ gie erha ima ghe ọmọ ne ọba, ọba tọ kpẹre. Isẹ. Eo, ọba lobọ wẹ wi yeye. Ya wẹ isẹ o. Iguẹ, iguẹ. Ẹwe, ẹwe, elu ubi rrie, ma bẹghe ubi ne ọ rrọọ nii, isusu, a ya bi irẹn vbo rre. Ọmwa dan rre ẹvbo ne ọ wẹ ne ẹvbo ghẹ ma, ne ọ wẹ ne ẹvbo ghẹ dunna, a i ye isusu ya biẹ rre. Ẹwe, ẹwe, a ya rrie ebe, a rhie ọmọ rre ughae. Ẹwe rrie, oni gbe ivbi rre, ẹmwẹ, ẹ do ya kha. Uhunmwu ne ọ vbe rrọọ, a do rọnmwẹ, a ya guọ uhunmwu, a do rọnmwẹ, a ya guọ uhunmwu. A na do miẹn wẹẹ, eso ghi tie ẹbọ, eso wẹ ẹbọ. Sokpan ọkpa nọ, vbe khin imẹ, mẹ ghẹ wẹẹ ẹbọ ẹre gele wa nọ. Deghẹ ghi ye ẹbọ, orọnmwẹ nii, wa i gu ukpe, a ghi da sa gie ya mẹ. Amẹ nii, ọre amẹ ne ọ ke ifian ọkpa yan gban, iladian, agbọn ya ghi do mu ẹmwẹ, a ghi do rhie esago orọnmwẹ nii, a ghi do rhie ẹre ra. Ọna ya vbe kha wẹẹ, Ẹbọ, ẹ i guẹ khin. Evba vbe la rhie gie Osagba ye o. A vbe ke evba ni kpa, ma bẹghe amẹ ne a do ya sa mwẹ kua nii, a ghi do ya sa mwẹ ku avbe Osagba ye, ne Osa ne ọ la wowo, ne ọ gie ima otọ. Erha ima ghe ọmọ ne ọ gba, ne u la ọ, a deghẹ emwi rrọọ, ne uwa sẹtin ya rhie ima, ne uwa sẹtin ya sẹ emwi yọ, ne uwa mu mwẹ ne I gha gu Ẹdo. Egbe guẹ mẹ, egbe guọ mwẹ, wẹ ọkpa ghi mu itan, wẹ ọkpa ghi mu ẹgogo vbe Ẹdo. Mẹ ye vbe ọvbehe ne ọ bun nẹ, I guẹ emwi ne ebo tie ẹre feast. Egbe eghọn eya fẹ, eya te kẹre wẹ, ẹbọ, emwi ne ọ ma, ẹre nọ vbe ẹvbo. Ọmọ ne ọ ba tọ kpẹre. Isẹ, Ekhara, mẹ a deba ruẹ vbe na kakabọ. Vbene imẹ miẹn ọre la na khin, vbene u ya ye unu kan ẹban, ọ wẹ ubirrie ne ọ rrọọ, uwẹ ta ya kan ne vbe dan hiẹn vbe rre. Ọ ghẹ wẹ ẹwẹ ne ọ rrọọ, uwẹ ta ẹban. Uwa, utọmwẹ, erhunmwu, a ya viọ gie owa. Keke ne igbe vbe mu rhirhi a ye ya fẹ wẹ ẹwẹ ni, ọ ghi khue ya fẹ, ọ ghi khue ya rorua. Ọmọ ne ọ gba ẹre dia wa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ọ ghe ne wa kan ọghe diguẹ ne ọ rrọọ na. Erha imẹ ghẹ iyuẹn te imẹ wa wọn ba ẹre, wẹ ọ gha guẹ. Wa na tọ. Ọ gha ghi tọrọ mwẹ ya guẹ nẹ, ẹdẹ gha ghi gbe, ma i gbe ẹwe ba ẹre. Wẹ sẹ. Ẹhẹn, emwi wa mu rre na, ta ẹmwẹ na wẹ ma guan kan, ma kakabọ ni yobọ eba wẹ ẹmwẹ na na, ọ ghẹ wẹ ẹwẹ na. Mẹ miẹn ẹsẹ vberriọ wẹ, iguẹ na guẹ na, emwa eso rrọọ iran dẹdẹ dọ kpurhu ba ẹre, a vbe do rhunmwẹ, iran wa ye odegbe ọkpa ya guọ uhunmwu. Ẹdẹdẹdẹdẹ, a wa wua, ogieva mwẹ ghe Osigbo. Vbe ọ ghi mẹ, I ma miẹn ekẹn ne a na ye ẹwe ya wu uhunmwu. A ye ẹwe wu uhunmwu. Orhọnmwẹ kẹkẹ emwi ifian ọkpa yan gban, a ya wu uhunmwu tẹlẹtẹlẹ. A deghẹ ẹdẹ ghi gbe vbọ rhunmwuda isagie ọkporhu ẹgbẹ guọguọ. A wa wua. A i na do a fian ewe niẹn o, a ghi do yọ ni do ya si isa mwẹ ba orhọnmwẹ ni na ya wu uhunmwu ni. A ye ẹwe ya wu uhunmwu a wua. A ya gbe wu uhunmwu. Eso rrọọ ne ọ vbe ye kpẹkpẹ ya wu uhunmwu, ẹwẹ iran ghi mu ye yan uhunmwu, ọnii ọghọ nọ nii. Ekhara. Uta nẹ, e wa kakabọ ghọghọ ye. Odun. Ọna ọkẹ ni ọwẹ ka vbe dia. Ẹ iya. Ne iran rhirhi ta wẹ mẹ miẹn. Odu na ne uwa wa mu ladian na, ne uwa rhie ladian na, I wa kakabọ ghọghọ yọ. Ne iran vbe nọ vbọ, ọre na khin wẹẹ, mẹ vbe emwa eso gha mu ẹmwẹ ye ọta ne iran nọ na, kha wẹẹ, de emwi ne ọ mobọ de kan odo, a tota ye odo, a wẹ de a mu emwi iran kpe ma lele ọmwa, a wẹ a mu odo aro rhu. Mẹ iran ti lele uwa vbọ. Ọna ẹzọ yeye. Ẹzọ dẹdẹ nọ. Odo na ya dunmwu ema. Awa ne tẹgbẹ ẹre nọ. Odo emwi na mu aro rhu. I ya yerre vbe ẹkpo rriọ, I wa do wan evba erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ẹvbo na tie Idunmwẹgie, a ghi ke sẹ ẹvbo na tie Osasiyọnba. Erha ima nọkhua na, a na gha tie ẹre Omuwhu Amuọmwa, eni ẹre na gha re Osifo. Ọ na gie mwẹ, ọ na wẹ ne I dunmwu ema, I rhie ne irẹn ighẹ ọvbokhan irẹn ẹre ru owa, ọ ma kugbe rre. Ugbẹn vbe I ghi dunmwu ema ni nẹ, ọnii mẹ ne Ekhara, I na wa rhie odaro, I na wa rhie ẹre. Rẹn ghi te ku wọn rre, oyi ima, a du ọnọna, ẹ i mẹ na wa sa ladian. I na wẹ baba mẹ wẹ, evba ni, ọ ma kẹre ima ni ghi ya erriọ. Ọ na wẹ giẹgiẹ ne a ya khu iyọ khọkhọ, ne a ya gualọ osorue, ne a ya gualọ ikpigho, a na do ya zọ ẹre, a ke do mu odo aro ni ru, a ke do zuan ye odo ni ya dunmwu ema. Emwi ne ọ ya mwẹ ya ta ẹmwẹ na ya fẹ wẹẹ, awa ẹre odo khin, ẹkpo ni yẹ ke eso gha wa ye odo dunmwu ema nẹ. Ọ ghi fi obọ efọ, ọ ghi fi ẹko wegbe wa gu eyẹn. Wa wa odo ni ne ọ wa dunmwu ema ni, ọ wa ota yọ, kpua. Ẹ i sẹ ẹghẹ ne ẹmwẹ ubiẹmwẹ a ya wegbe ikhuo vberriọ ni. Odo ni ne ọ ta yi ni, Ọ gha yọẹn, ọ gha yọẹn, ọ gha yọẹn. Ẹghẹ okpia na wẹ sotọ, ọ ghi do wẹ emwi ne ọ rre na ma rre dẹ, ọvbokhan mwẹ, gie a ya gbalọ ototọ emwi na na. Ọ gha bu ne ọ gele bẹghe wanwan, evba na nọ do gha khama ẹn wẹẹ, wa tota yi ne ẹvbo ya rri evbare, ne ẹvbo ya gu iko, ne ẹdẹ a vbe mu nẹ, ne avbe emwi ya gu iko. A ghi do miẹn wẹẹ ẹmwẹ odo ni, ẹ ọ siẹ, emwi ne ọ ya mwẹ kha wẹẹ odo ẹ i emwi ne a tota yi, odo ẹ i emwi ne a muan ru, akhua nọkhua ẹ i re nọ. Erriọ nọ onurho. Akpọrhiẹkẹ vbe tota ye onurho gha khua. Akpọrhiẹkẹ ne ọ tota ye onurho, ẹmwẹ ubiẹmwẹ ẹsẹ ne ọ gha yọẹn. Kharọba, kharọba. Ee, de ma. Agbọn ama ruẹ. Isẹ. Mẹ gọgọ. Ne imẹ i vbe miẹn vbọ na, la ghẹ gbe o, vbene ọ ye mwẹ nọ. I wa danmwẹ. A ya ye egbe ma ẹguọ wẹ o. Khian ru. Wẹ to wẹ na wẹ nọ ta, ẹgu wẹ wẹ mẹ. Mẹ wa rre ma, mẹ wa rre. Ekhara ne okpia. Ne imẹ hiẹn vbe nọ na, ekhara. Emwi ne ọ ya kan ogi na gbe na. Emwi bobo ogi. A wẹ mwẹ eso vbe ya ẹtin. Wẹ lahọ vbe rhan otọ na na ma ima. Ibobogi, ibobogi, ne a gbe ne ẹvbo ota, ne a ya la uwọnmwẹ ya rhie ẹba ye ẹko. Ẹ i re emwi ne ọ khẹke ne a wẹ eva ra tie miẹn vbe ẹdẹ ne ẹdẹ do gbe yan rẹn. Egbe emwi irẹn emwi nọkpa. Aguagua. Ibobogi, iwinna ne ọ bun ne uwa ma rẹn, wa gu mwẹ na tota ẹre ma uwa. Ibobogi, e plane, ọghe ne iwan asọn, ẹ i re nọ. Ẹmwata. Ibobogi, ọ khian okpe na ye odẹ. Ọ re Malaysia. Vbene u guan vbe idawagbọn, ẹdẹ gha mu nẹ. Ọ rhie kpa. Ọ rhie kpa. Ibobogi, ẹ i zigho la, ẹ i zigho la owa, ẹ i zigho do okpia ya, ọ si ẹzọ la owa, emwi ne esa khọn yi, a i gha khọn yọ. Iwinna ne ibobogi ye, ọ kpọlọ gbe. Ọnẹ ne ikhuo na miẹn na, ne uwa la, a wa gbe ogi ni wa fo, a wa ye owẹ ya si ẹse ikoko, a ghi ya mu kotiku. Emwi ọnii ta, ẹ i re ni khin. Iye Osa mwẹ. Ekhara. Abusi. Wẹ lele egbe yọ wẹ mẹ na. Egbe wọ mwẹ. Ne dia, ọmọ khin mẹ gbe ogi vbe ẹgota, ọ ma kpolo, mẹ i wa yọrre vbe owiẹ nẹ, I na si wẹ gberra, I na rre iwinna. Wa wẹ fo. Iye mwẹ. Wa ya mu ẹre ye erhunmwu. Orere rẹn nẹ nia, ẹ ghi wẹ nuẹn. Wa ya mu ẹre ye erhunmwu. Ẹ ghi sẹ nuẹn. Ukpe ekhara wa tọ. Agbọn ama wẹ. Ọ ghi mẹ tobọ imẹ ne wẹ wa tama imẹ nẹ. I gha sẹ uwa ya wa tama iye ebo wẹ, oku ẹkẹdẹ nẹ na kpa wa khian gbe ogi. Ghe, wa wa gbe nẹ giẹgiẹ, wa rrọọ ẹre, wa a vbe giẹdẹ gbe yan. Giẹdẹ gbe yan, ghe na wọ khian. Wẹ sẹ ekhara ne ovbi iye mwẹ. Ọta vbe ye rrọọ nia. Iwẹ ne u khian ru rre mwa. Ọta ne I khian ghi vbe nọ na nia. A wẹ ọdọ vbe mwẹ eso. Iran hi ọyọ owa. Iran hi ọyọ owa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Igba ẹmwẹ na yo nian o. Igba ẹmwẹ na yo nian o. Ọkpẹmọ ne ikhuo ni bun gbe. Ọkpẹmọ ne ikhuo ni bun gbe. Erhunmwuda, a gu ẹvbo ọkhọkhọ, a gbe ogba na. Igbe gu ẹvbo ọkhọkhọ. Ọni ẹdẹ o. Ẹhẹn, a gbe ogba na. Odẹ vbe rhie wẹ ọdọ mwẹ ye ọyọ owa. Ẹkpo nẹ dẹdẹ, vbe ẹghẹ iye mwẹ, ọ fi erha mwẹ emwi. Na mwẹ, do su mwẹ ye egbe owa, I ya ya gban wẹ. Erha mwẹ ghi rhie ọpia, ọ ghi mu ukpa lele. A i do miẹn wẹ okhuo ni ghi do gbe erha mwẹ, ọ ghi ya gban wẹ vbe odaro. Ọ vbe gban wẹ vbene ọ vbe do gbe erha mwẹ, erha mwẹ ọ ghi do a khuiẹku. Ọnii ne ikhuo na i wa miẹn na, ọ wa mu erha ọba ni ne iran tie Ago. Erha ọba pẹnti ne uwa na tọ, ne a ma kpọlọ gbe ni, iran ghi si mwẹ vbe obọ avbe pẹnta. Iran do viọ ye uwu owa. Ẹdẹ a i mu, akọ ẹre la, ẹi re ghi tie owa yeye. Ọ ghi wa yan khara. Ọ ghi yan evba ni, ọ gba yọ, ọ gbe fuẹn. Ọ ghi ya lovbiẹ. Ẹghẹ ne a yọ emwi a mu kene okpia, ọ i wa kpaegbe, ọ i gba yọ, ọ i gbe fuẹn. Uwẹ ya okhuo ya vbe ukpo vbe dobọ vbe mu obọ mwẹ. Ene okpia ni vbe ye obọ vbe ya dada yọ ni, ọ ghi ye ọba ẹre, ọ ghi mu ye otọ. Emọ ne fi ẹtẹ ni vbe rrọọ, emọ ni na ma vbe plaster ni, iran i wa vbe sẹ evba ni, iran i wa vbe tua, iran i tu yan. Wa i gha rẹn ẹdẹ ghi ke gbe, ẹdẹ ghi ke gbe, enepa ghi rhie ukpa. Ẹghẹ ne ọ ya ivbe ẹdẹgbe ya khuẹn ọtiẹ. Daddy, Mommy, I want peace. Wa ọmọ ye wẹ wa ya gbẹn ọba yọ ni, a i ya fe wa tuẹn ye otọ. Ọ do ra mẹ ne ọ ye ye owa ẹni khin. Iye gele ye ye owa o. Osanobua gu mwẹ ye ye owa o. Mẹ ọ khan mwẹ wa ye. Ẹya. Ni rhie te ne uwẹ ta na ni, a ye nọ ta ba ẹmwẹ, ya ne uwẹ wa ye na na. Ẹsẹse. Avbe emwi ibiẹmọ ne mu rubber paint la wa ya hiọ. Ne emwi ghẹ vba iran, iran ya hiọ vbe ọ si ẹre. Ọ vbe rrọọ, ne iran na miẹn ebo nẹ, ne iran vbe nẹ ye hiọ ye iwu owa rre, vbe a sẹ tie ẹre ya? Water system. Water system. Ẹ nọ gbe nọ yan, ọ nọ gbe nọ yan wa na. Ọ nọ gba ọdafẹn nọ yan wa. Ọ i wa khuẹ ne khuẹ na wẹ ne wa, emwi ni ghi wa khuẹ vbe emwi ebo ni, ọ i wa do rhie rere, ọ i do rhie ẹsa lotọ, ọ kpai. Evba nọ wa la. Ira mẹ, ẹni kele o, ọ sunu, ọ wa sunu wa sọkpa. Ọni wa vbe gbere nọ yan wa. Kakabọ. Ekhara. Ire ma. Ma, eni hia vbe nọ na nian. Ma te wa ti rhan na. A ta ire iru ẹmwa, imẹ kere rie. A Bruce. Wa tọ kpẹre. U ya ye wẹ danmwehọ nian. I wa danmwehọ, eko ya sọmọ ye mwẹ. A wẹ a miẹn ugha o. Ugha, ugha o. Vbe ya miẹn ugha o. Ọna ye tẹgbẹ. Ma bẹghe ugha o. Okhuo ne ọ rẹn egbe, a wa ẹre na rhie uhunmwu mwẹ nẹ, vbene a fe sẹ, erriọ a rhie evbare sẹ. Uwẹ i ma miẹn wẹ ọ gha gu ẹghẹ ne a ya rhie evbare ukpo nii. A wẹ a wa rhie igho nẹ, a wẹ igho na kherhe gbe, ọ wẹ sẹ irẹn ya jẹki. Wa i wa o, ọ ghi rhie awa ẹre, vbene ọ ya biẹ ọe, ọ ghi ta yan rẹn. A ghi zize rhọkpa, a wẹ ya ghe Johnny, ya ghi igho ne ọ mu ne ọvbokhan ne ọ ya rrie ẹki, ya ghi igho ne ọ mu ne ọvbokhan ne ọ ya dẹlẹ ukpẹmwi igbo, ya ghi igho ne ọ mu ne ọvbokhan ne ọ ya le evbare. A wẹ ine wẹ a, de ne ọ ghi si uwẹ suẹ e Johnny, wẹ ọvbokhan iye wẹ khin. Ọna ma, ọna, ẹmwẹ na ma kan e Johnny. Egbe okhuo vberriọ, ọ gha vbe miẹn otọ, ọ sẹtin lẹki gha rrie ọghe okpia ni, ọ ghi ya wẹ ekia ni. Ọni ọghẹ, ọni ọghẹ kọ. Ọni ọghe, ọghe kọ deba ugha o. Ọkọ ya rrie vbọ. Ọkọ ya rrie vbọ. Ọkọ ya ba vbọ. Ọkọ ya ba vbọ. Ọni ugha o. Ọghẹ ma sọe, ọghẹ rẹ na wu yọ aro. Wa ta ni. Ọ vbe rrọọ. De emwi ne ọ vbe kan iyan kevbe ẹrinmwi? Ọtẹn mwẹ, uwẹ sẹ. Emwi ne ọ kan iyan kan ẹrinmwi, agbọn fuẹn ne ẹrinmwi, but agbọn ma rẹn. Agbọn fuẹn ne ẹrinmwi, ivbi agbọn ni bu eso ma rẹn. Iyan ẹkpo nẹ dẹdẹ, vbe ẹghẹ ọ gha vbe iye mwẹ. Iye mwẹ gha ghi fi iyan fi ibobo, ọ ghi fian ya khe. Ọ gha ghi ga ne ọ ghi sẹ ne a ya dunmwu ema, ọ ghi do mu ebọ ọghẹdẹ, ọ ghi mu ya tato obọ, ọ ghi mu vbe iyan ni ne ọ rre uwa khe ni, ọ ghi ru ẹre fi uwu odo ni. Ọ gha ru ẹre ye kue ni gbe fi uwu odo, ovbi odo ghi ha ẹre, a ghi ya rhie ima ẹre. Ibobo iyan na ru ẹre ni, a ghi ya mu kua ye otiku, erriọ vbe ye ne ọghẹdẹ o. Ibobo iyan ni, avbe emwi ne ọ lele ọmwa rrie agbọn, ẹ i iran vbe ya re. Ọnii na ghi miẹn na, iran i wa rhie iyan rre, iran i kpalọ ẹe. Iran i vbe lẹ nẹ, a mu ẹn, a i si ẹn ba ẹre ya ye ima, a ya ya amẹ ye ima. Iran ghi miẹn ne iran ghi re vbọ. Ọ i na sẹ ẹdẹ ọkpa. Ota ẹkọ le. Yẹn mwẹ ne u ta, baba. Iye yi ma ẹvbo gba kẹ ẹgbude vbe ẹdẹrriọ. Ẹdẹ, ije, ẹyẹ ne ọ tọnọ mẹ je rre nẹ. U ma bẹghe emwa ni mudia okhian odẹ. Iran na si wa na ni khian vbe ẹdẹ mu nẹ na. Wa kakabọ miẹn ẹmwẹ na. Wa kakabọ rhie ẹmwẹ na. Wa kakabọ miẹn ẹmwẹ na ne uwa ya zẹ izerẹ ma ivbi agbọn. Ikpakpa iran ne iran bu, ikpakpa iran ne iran kpalọ, ne iran fian ya khe, owanmwẹ gbe iran vbe ẹrinmwi, iran ghi miẹn evbare ghi ye. Ukhunmwu fi vbe ẹrinmwi, iran ghi miẹn evbare ghi ye. Ẹghẹ ne ẹdẹdẹ ne a na kpalọ iyan, ne a na fi iyan fi ibobo, I ghi ya khe, ẹ iran ghi miẹn evbare ghi ye sẹ, kẹkẹ vbe ọghẹdẹ. Uwẹ ya sẹ gba ka, a viọ ya fi ibobo ye ya khe. Ọnii ọghọnọ nii, ẹwe nọ, ẹwe a vbe sẹ evba nii, ẹwe ghi vbe rrie ọghẹ. Ẹghẹ ne a i vbe tẹn gbe, a dobọ kpalọ iyan, u na fi ye ẹwe otọ, ọ i yo ẹwe, ọwọ na ma khe na le, ọ ghi kpa. Ọnii ọghọnọ nii. Ekhara nọ. Ọnii nọ wẹ, ẹrinmwi wa gbe nian wẹ. Kakabọ. Ẹrinmwi wa ma. Ọghe ma to Osanobua. Ẹmwata ni wa khin. Ne ima kakabọ wa ibutẹ ma, ivbi ima ya fẹ ẹre nọ. Ọ vbe rrọọ. Ekhara. De emwi nọ, a wẹ okhuo eso rrọọ ne ọ rre owa ọdọ, iran ghi gbe nika, iran gbe nika, iran ye ovbi ẹwu ne tuẹn ne tebele. Iran mu ọmọ vbe obọ, iran ya ghẹ. Ọtẹn mwẹ ọghe Ozigbo, uwẹ ẹse. Iran ghi gbe ovbi enika ne iran wu, iran ghi mu ọmọ ikiekie. Iran ghi ya ghẹ. Ma ka vbe guan ne ọ ginẹ ẹmwẹ na vbe nẹ sin, ekhọe ọ ya lu ughẹn. Ẹmwata gele nọ wẹ, ikhuo eso, iran ye ọmọ ya bobọ. Iran ye ọmọ ya bobọ. Ọ wẹ irẹn dee o, iran zẹgiẹ miẹn iye Friday vbe odaro ọmwa na. Ọ gha re okpia ne ọ rẹn egbe, ọ khama ọvbokhan ni wẹ, ovbi enika ne u rhie na la owa ne u ya kie ne u ya rhie ukpọn okhuo rhuan. Ọ wẹ, iya, ani, ani, ẹmwẹ na ka vba sẹ, wa i wa kpẹre wẹ, ọ wẹ ọ ya quick quick. Zẹgiẹ yo rre, u gu mwẹ do a rhie eke ni rhie. Ẹdẹ uwu okpia ni ọ wa gba ni. Ọ i wa khian sẹ odaro, ọ i wa gba ọghe iyeke kherhe, ọ mu igọgọ ne okpia ni nẹ, ọ ghi wa sala bike. Ọnii okada ra da khara o. Ọ i wa sala ọ, ọ gha khuọnmwi ma ye ukpọn ni ya gbe ọmọ ni keke sẹ. Ẹ ke mọ na sẹ mọ na, okada ni wa de ugboghodo. Wa wa, ọmọ i wa rhie rre, ọ i do rhie sala otọ mai. Ọ gha khuọnmwi sẹ gie ma te ladian vbe obọ obọ ni. Ọmọ ni ghi ya khuọnmwi, ọ ghi gha khuọnmwi, ọ ghi gha khuọnmwi. Ekhue gie na nu khama uwa ẹre wẹ, ghe emwi ne ọ wọ ọmọ, ghe eke ne irẹn yo. Ọ gha re pẹpẹ ọmọ ni nẹ, ọ kọ ẹre ya ba rhie nẹ ovbo ẹre o. Ọ kọ ẹre ya ba emwi ni rhie nẹ ovbo ẹre. A i wẹ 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 do miẹn wẹ, ọmọ ni ghi de ye otọ, ọ ghi wu. Ọmọ ni ghi wa de ye otọ, ọ ghi wa wu. Ọ ghi emwi ne ebo tie carelessness. Carelessness. Ọ ya gbe ọmọ ni. Ekhara vbe sẹ bu. Ọma, uwẹ ẹse. Ẹdo na wa rre, ya ye wa danmwehọ ima nian. Ne irẹn vbe ta na nian, ọ ta nian, I vbe nọ na na. Ikhuo eso vbe ọdọ ẹre. I rre uwa mwa na, mẹ wa rre uwa mwa na, mẹ mwẹ eke ne imẹ rrie. Ẹhẹn, ikhuo eso rrọọ, iran gha rrie eke, iran rrie ugbo, iran rrie ẹki o, iran rrie eko, iran rrie travel o. E trouser, ne I wa rhie trouser ni wẹn, iran rhie yọ, iran rhie ovbi ẹwu, iran rhie yọ. Wa vbe kue vbe tama eso wẹ, emwi ne uwẹ jọ na ẹ ma, ọ wẹ wẹ ọdafiẹn, ọ la, ọ wẹ ẹmwẹ, ọ wẹ ne wa jọ. Wẹ a ghe evba ni ẹ. Ẹmwẹ na ne u mu so na ghẹ ọtẹn mwẹ ghe Ozigbo. Ọ ye ya ginẹ okhuo ne ọ ye ye ni ka ne ba ne fiẹn na wa ma sẹtin iguguan. Ọnii nọ ya ghẹ. Ọnii nọ ya ghẹ. Ọnii wa rre owa ọdọ na, irẹn sirra ọdafẹn na yọ ẹkpa. Nọ sirra ọdafẹn ye egbe emwi ne biẹn vbenian na. Isirra wa e yọ ọ ladian. Ẹ iyan ne ọ buọn gie gba khe. Iyan ne ọ buọn gie gba khe. Olokpọ mi vbene Yoruba khare. Ọ gha miẹn obọ yogẹ, ọ gia owa ẹre ua. Ukpọn ma saba gua, ọ kha guan wẹ, ukpọn ne u yọ na la owa ne u ya kie viọ, ne u la owa ne u ya kie viọ kua. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ gha gu ukpọn ne ọ yọ. Ne uwa la owa, ikhuo ni rre owa ọdọ, wa gha mu egbe ore nẹdẹ. Wa mu egbe, egbe nẹdẹ, wa mu egbe, egbe nẹdẹ. Egbe ne a vbe gha mu. Okhuo, ukpọn ọ rhuan. Ọ rhuan, ọ yọyọ gbẹ. Ọ yọyọ gbẹ, ọ ghi juẹ, ọ ghi wu, ukpọn ne iran tie, ẹwu ne iran tie, iboba. Iboba. Ọ ghi do jọ, ọ ghi jọ ẹguẹ ẹre. Ovbi ẹwu vbe rrọọ na vbe tie, ne iran tie blast na. Ẹne iran tie blast, a i jọ. A i jọ. Okhuo ne ọ biẹki biẹkua nẹ, ọ ghi penti iyobọ, penti iyobọ, ọ ghi rhie penti la aro, ọ ghi rhie lele ehọ, ọ ghi rhie lele uvuọn ni san, ọ ghi rhie lele ya. Okhuo ne ọ ghi khian vberriọ vbo re. Okpia mwẹ ẹ ghi sẹ, ẹ ghi te tie nọ guẹ guan. Ọ gberra kẹ ne imẹ ye te imẹ tie ẹre. Egbe okhuo vbenian na, ọ vbe la tuketuke. Ekọlọtẹ, ekọlọtẹ, wẹ ya hẹ ekọndọtọ. Ọ ghi gha gu uwu egbe ẹre, emwi ya fẹ ne ọ ye, vbene Osanobua ya, vbene Osanobua ya gie, ọ gha gu uwu egbe ẹre ya fẹ rhunmwuda emwi ne ọ jọ kpa wa na, wa ma saba tama wẹ, emwi ne u jọ na, ya kie ẹre viọ kua. Ọna ma khẹke egbe ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Okpẹrẹ wa ghẹ. Ọ gha gha egbe vbene ya wẹ ya fẹ, vbene ya gie. Ekhara, agbọn ma ruẹ ne wẹ sẹ vbe egbe ima. Ne I khian vbe nọ na nian. Oe, odọ vbe mwẹ sẹ iran gba koko zio, zẹ ẹmwẹ ẹvbo ebo. Ne okhuo gha ghi kpa rrie ẹvbo ebo nẹ, vbene ọ ye ne okpẹrẹ, ọ ye ne okhuo. Ẹsẹse. Okiekie vbọ, mẹ ma rẹn vbene ọ ghi do gha sunu. Uwẹ sẹ, na ma osigbo, ọnọna na gu mwẹ wa sẹ ke wa gia na wa. I wẹ ne I sẹ wẹ gia na wa. Okpia vbe okhuo, ọ gba sẹ usẹ ẹdẹdẹ mwẹ, ẹdẹ na miẹn wẹ ne okpia ma na mwẹ igho. A te gha do miẹn wẹ ne okhuo, erha vbe iye gha mwẹ igho, a ghi ke do miẹn wẹ owẹn do kun ikine egbe iran. Ovbi igho kherhe ne okpia ni gha koko ye otọ, ọ ghi do tie ọvbokhan rẹn ni. Ugbẹn vbe erha vbe iye ghi rre ọna ne ọ te rhie iyobọ ne ima. Igho kherhe ne imẹ vbe owa si igho, I gha do mu egbe ẹvbo oyibo, ọ ghi do gha khian. Egbe okpia vberriọ gha ghi sẹ ẹvbo ebo nẹ, emwi ne ọ kẹke te gele nọ wẹẹ, ne ọ tie ọvbokhan rẹn ni, igbava vbe uzọla, vbe waya ne uwa na tọ. Ra, a miẹn ukpo ọkpa, a miẹn ukpo eva, a miẹn ukpo eha, a miẹn ukpo enẹ, a miẹn ukpo isẹn, ẹ i gbe tie vbe waya yeye. A ma wẹ te enokhuo khian kue vbe rẹn muẹn. Ọ gha okpia ne ọ rẹn egbe, ikpẹdẹ eva kẹkan ọ gbe ye uzọla ọkpa, ne enokhuo vbe ke na rẹn wẹẹ, a gie gia wẹ vbe egbe ne iran wẹ gha yọ ke kpa rrie ẹvbo oyibo ni, ọ ye guẹ, ne okhuo ni, ne emwi dan gha rrọọ orhiọn. Okpia ne ọ ghi kpa rrie ẹvbo ebo ghi rhie ukpo iyan, ọ ma tie ọvbokhan vbe waya ne ọ guẹ guan, ne ọ vbe te emwa wẹ vbe egbe ma rẹn, ọ ne ọ mu unu sosọ unu, vbene imẹ vbe bẹghe emwa ni kẹ vbe ruẹ. A kiss okhuo vbe phone. Ẹhẹn. I kiss wẹ, I kiss wa rrọọ vbe phone. Ẹhẹn. Ugbẹn vbe ọ ghi ye vberriọ ni, okhuo ni, ẹ ghi te rhie emwi ne Osanobua rhie nẹ, ya gualọ igho ne ọ ya koko ọmọ koko amwẹ, ne ọ wan vbe ghẹ do gbe wa. A deghẹ gbe okhuo vberriọ ghi wọ ni nẹ, wẹ ne okpia, udu a sẹ wẹ, ọ wa zọ, te ọ wa zọ, te ọ wa zọ. De ne u ma na ghi tama uke kpa rrie ẹvbo ebo, tama wẹ ọvbokhan mwẹ, I khian danmwẹ gha gha vbe ikine egbe wẹ. Irẹn wẹ I gha sẹ ẹvbo ebo nẹ, uwu ghan, ọ khian gha bun mwẹ rre. Vbene iran wa la okẹ ro wa kpa rrie ẹvbo ebo na, zọ sẹ okpia. Uwu wa tama ẹgẹgẹ ni, zọ sẹ okpia, I gha rre, wa zọ mẹ. A deghẹ I ma ghi zọ mẹ, uwu ye emwi ya sẹ vbe iyọ. Ya sẹ iyọ. Ẹ i kha na, uwu ye emwi ya sẹ iyọ, ne okhuo ni mẹ ke na rẹn wẹ a wẹ vbe egbe ni, ọ gele gu irẹn. Ọ gha vbe okhuo ne ọ vbe rẹn egbe, ọ gha vbe khuẹn hẹ vbe wẹ ọ wẹ irẹn gha zie egbe, ọ gha rrie ukhun. Ọ ya rrie ukhun, ne egbe ẹre mẹ ke na ya rọ vbe ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Uwu ito ghe a. Ekhara na gha. Amẹmẹ. Wẹsẹ, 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 wẹsẹ. Igiọdu ne uwa rhie ne ima na na, ẹko ẹ kakabọ wa. A ma fo, a ma fo. Emwa ne uwa na vbe miẹn okhuo eso. Iran wa wa igbagelesi ye ẹvbo ebo. Ọ gha sẹ vbe ẹvbo ebo ne ẹvbo dọ ni. Egbe ne okhuo, a i do gha khama wẹ i a owa ni, ikuikọ mu nọ vbe edian na. Igho ne uwa rre ke ẹvbo ebo rre, ọ ya do kpọghọ sua, ọ ya do ghe ne egbe ẹre. Ọ gha khuẹn egbe vbe egbe ne u kẹn. A deghẹ I miẹn wẹ okhuo ne ọ bu egedege, ọ ke kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ wẹ na wẹ irẹn ya stay ke iye irẹn. Ẹ i kha na, na wẹ irẹn ya mudia ke iye irẹn ne ọ ya re ọta kẹ. Na wẹ tie ọmọ eke na gba egbe, ọ gha khuẹn ne okhuo ghi vbe mwẹ ọdọ. A ma khian ọma, egbe vbe egbe ne u kẹn. A deghẹ egbe okpia vberriọ ghi wan yọ ko rere, ọ ya fan okhuo ni. Emwi ne okhuo ni ma ghi miẹn oghi ukpo eva dee, ọ ghe ghẹ vbe egbe ẹre. Ẹ tọ ọghọghọ. Ọnii a gua. A gua ni yi. A gua ne tẹgbẹ ni yi. Ọ igbo ni ma sẹ ne ọ gbe okpia. Ọ ma sẹ ne ọ gbe okhuo. Ọ sunu vbe ẹdogbo ni ye na. Ọ wa sunu vbe ẹdogbo ni ye. Ẹmwata. Iya. Ekhara, wẹ sẹ. Ama u ta obọ ne okpia, u na vbe ta obọ. Erriọ wa nọ. Rhirhi abe igue ẹre rhọkpọrọkpa. Ẹwaẹn, a i ma hia khian ilo. Usun ẹwaẹn ni, ọ wẹ ọ ladian mwẹ rre uwẹ na, ne uwẹ ya gbe ima guan na. Ne I khian ghi rhie etẹ na nian, ne u lahọ. Ọnọna ohan kakabọ mu mwẹ. Ta. Da, ẹghọghẹ Anini. Ẹgogo ehan ihiọn atu agbọn ya lele awa. Ne a ghi wa vbe yi na, ọ gha nene wa ye kherhe. Ọnọna na na gbe wa, gbe wa, wa sẹ edian wọ gbe wa o. A sẹ edian wọ gba gbe wa o. Esagiẹn lọ kpokpo. Mẹ ma rẹn vbene ima khian ghi te, baba khian wọ na hẹ. Erha mwẹ Ogosigho, gu mwẹ zẹgẹ wa fian ọna wa. Ọna ye kherhe. Egbe ẹmwẹ ne ọ ye vbenian na, ọ rre obọ erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ biẹ ọmọ. Erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ gele biẹ ọmọ na, wẹ gele sotọ. Uwa wẹ na ye ya gine ne ima ka ye ye ta sin. Erha ọmọ vbe iye ọmọ ne gba okotọ. Ya si gine gba ẹmwẹ mu okpia vbene I ka ye ta sin. Ọ gha re erha ọmọ ne ọ gba okotọ ye ẹmwẹ ọmọ. Ẹ ọ ghi sẹ tu ne ọmọ ya la owa, ẹ ọ ghi iran tu, ihiọn tu, ehẹn tu, ihian tu. U ma wẹ ne u ya ghẹ eke ne ọvbokhan ni lovbiẹ ye, ne u ya ghẹ dọ rhu owa. Owẹ mu okpia gua. Owẹ mu okpia. Ne uwẹ rhie ọpia ne uwẹ ota ye iba ne uwa ghẹ eke ne ọvbokhan ni ya la owa lovbiẹ. U ya viọ ivie kpẹ viẹ vbe unu na wa viọ lakpo. U viọ owẹ da eso. Ne o a kpolo yọ wẹ viẹ kuẹ. Kiye kiye. Kiye kiye. Gba ma ghi rẹn eke ne ọvbokhan ya le window sala owa. Ẹdẹ vbe gbe ne enu, a vbe ya tie wẹ orinmwẹ. Wa ghi lala owa yi. Wa jo. U na wa ẹwẹ vberriọ, ẹdẹgbe vbe akhuọ wẹ, ẹdẹgbe ẹdẹ nọkpa wẹ, ẹdẹ nọkpa wẹ. Obọ erha ọmọ vbe iye ọmọ ọ ye vberriọ. A deghẹ ọ miẹn wẹ, ọ miẹn egbe vbe obọ ẹvbo okaro, ọ rhie asọn na fi ẹre, ọmọ ni ghi rẹn wẹ emwi dan ne irẹn ru na, ẹ i re irẹn fi irẹn vbe ba. Ọ khian wẹ ne ukpogieva, ọ ghi si obọ. Ọ ghi si obọ vbọ. Ugbẹn vbe ghi ye vberriọ, ẹ ghi la vbe. Mẹ ma vbe gbe ne emọ vbe gbigbe. Wa mu ukpa mu uwẹ ghẹ ẹre, wa miẹn wẹ ọ vbe gua arriọba. Ọ vbe gua arriọba. Ọ wa vbe gua arriọba kakabọ. Ivbi abe wa gua arriọba vbe egbe ne uwẹ ta na. Ọmọ ne ọ ghi ye owa ebe ladian, ne ọ ghi ke esuku ga yi, ya ye emwi ne ebo tie university ladian. Iwinna rrọọ, ọ tie ebe vbe na tie. Ọ gha rrie ukeke mwẹ, ọ ya dọmwa ẹziga. Kakabọ. Ẹ miẹn ukọkpẹ na ka si odo, ẹ miẹn ukọkpẹ na ka si erhan, ẹ miẹn ukọkpẹ na miẹn igho, igho a khọ vbene ọ lo vbene ọ khẹke, ẹ miẹn. Egbe ọmọ vberriọ, a wẹ ghi te la ore. Ẹ ma si yọ vbe. Na la ra ima kakabọ rinmwian arriọba. Owa iwinna, a miẹn ekene na wẹ ibata, a miẹn ekene na wẹ ẹkpisa, a vbe miẹn ekene na vbe wẹ aba na vbe ya sa amẹ. Egbe iwinna vberriọ, emwi ne ebo tie company, ọ gha rre ẹvbo ima na. Ọ na rre ẹvbo ima na, owa mwẹ khian gbe avbe igbamagbe. Ra ọ avbe ẹghele, owa mwẹ khian gbe iran gbe. Ẹ ne uwẹ wa mu iwinna ukpo, u mu iwinna ukpo ọkpa ne ebo, ne ọ do gha ru vbe Ẹdo, ọ gha khuan ọmọ ne ọ ye owa esuku ga ya ye university ladian, ne ọ ma mu iwinna ukpo dẹ, uwẹ ne ọ ya zẹ odẹ ukpo. Imọto igẹdu ghi gbe ghi vbo. Avbe ọvbokhan ni ye ru, ọ si, a miẹn ne erha wo, avbe ọvbokhan ni ye vbe ọ si ẹe. Arriọba ne uwa la wo wo, ne uwa ka bọ mu ukpa mu uwẹ rẹn ghẹ ẹre. Wa tọ, eghara ne okpẹ, ra la wo wo arriọba, mẹ kakabọ lọ ẹkọ ye uwa obọ. Emwi ibiẹmọ kherhe mu obọ vbe nọ rhunmwuda emwi ibiẹmọ hia. Emwi ibiẹmọ sorọ, emọ ne iran ibiẹmọ ne ọ rhie iweva, aro khian gba iran fo. Sokpan ọmọ na ghi koko nẹ na ma emwi ku egbe school guide, sẹ university, a do miẹn ọma, ọ ma miẹn iwinna, kpa iwinna. Ẹdẹ na khuẹ, a wẹ ọre emwi dan. Ma emwi dan ye hie. Na la arriọba, ma họn ẹvbo hia nẹ. Kakabọ ye hia sa yọ. A miẹn iwinna na na ru ebe na kẹkan na, na gbẹn emwi na. Agbọn ma wẹ. Isi iwinna na na ru rọba, ọrọ, isi iwinna na ru slipper, that iwinna kherhe kherhe ne uwẹ ghọ do a viviẹ. Tie ebo a de ne a do kie ye ẹvbo ima na. Kie ye ẹvbo ima na. Wa la la wo wo. Ja wa nọ pa wan, wa tọ kpẹ, wurere wu nẹ, iwe mẹ sẹ ghẹ fo. Ọba tọ kpẹ. Isẹ. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde. Ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde o. Ude. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde. Ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde, ye mwẹ o. Ude, erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde o. Ude. Erriọ wa ya bo vbe mwẹ ọde, do mwẹ o. ẹvbo mwẹ o, ude, wa ya fo vbe mwẹ dee o, ude. Wa ya fo vbe mwẹ dee, ẹvbo mwẹ o, ude, wa ya fo vbe mwẹ dee o, ude. Wa ya fo vbe mwẹ dee, ẹvbo mwẹ o, ude, wa ya fo vbe mwẹ dee o, ude. Wa ya fo vbe mwẹ dee, ẹvbo mwẹ o, ude, wa ya fo vbe mwẹ dee o, ude. Wa ya fo vbe mwẹ dee, baba, ude, wa ya fo vbe mwẹ dee o, ude. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini ko. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini ko. Wa ghe ọmọ be. Ọmọ be sera gini ko.